sedang tidak aktif karena sedang melintir. Karena sedang melintir. Pada yang Anda tuju sedang tidak aktif karena sedang melintir. Karena sedang melintir. Wan Kabembeng itu naik. Tuan rumah deh. Mana tuan rumahnya itu? Kak, sini. Kak Rodi.